Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia un tiki di un organisacion cu djabièrnè ultimo y cu ta tin e apertura oficial di Liga Menor di Aba a bin cu un total di dies team y shen bintitres hende na e defile. Imagina bosonan. Nos ta referiendo na e organisacion di Giants Baseball Organization y nos invitado special pa awe ta Valerie Pieters Camacho kende ta un di e personanan cu ta meti den e organisacion di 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 Giants, pero tambe a yuda y ta yudando meneer Chirino di aba pa organisa e campeonato di Liga Menor di aña kinan. Nos a bai pa un time out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Valerie. Televidente danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku Valerie Pieters Camacho di Giants Baseball Organization. Valerie, pa prome, prome ku tur kos, pabien pa e organisashon di e djabièrnè anochi ku tabata e apertura ofisial di Liga Menor di Aba ku a bai vlekkeloos. Nos tin, nos tin, nos tin imagennan ku ta mustra kon kos a bai. Mi tin ku bisa boso, boso hasi nèchi. Pabien. Danki, el a bai hopi bon. Danki na koperashon di tur e timnan tambe ku a duna di nan parti pa organisá nan mes. Anto pa ora ku nan a yega, nan por a yega komo organisashonnan ya kaba formá. Dus e desfile a bai hopi bon i nos ta hopi kontento ku tur e mayornan a bin. Anto praktikamente yena ful Stadion tabata stadion. yen, yen, yen. Mi ke men, pasá mi kon nos nos hunga beisbòl den menos tempu. Un tin nada mas dushi hunga dilanti tribuna yen. Tin nada mas dushi ke esei. Kende mi ke menshona ei nan ta bai lubida e dia anochi ei ku ku tabata great. Mi ta spera ku kada aña e sigui krese. Manera ke nan esaki segun mi ta ken ken esaki nan ta kende abos. Esei ta team di Grasshoppers. Esei ta Grasshoppers. Prome ku nan abos mester a pasa. Pero e di hola esaki ta un parti di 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 e di e. Nos ta biniendo patras. Mi ta wak nos ta biniendo patras nos karsonan blanko. Si, esaki ta un parti di e di e defile ku tabatin. Esaki ta dis, nos ta para kinan bani primera base, korekto? Korekto. Korekto. Esaki ta Grasshoppers ta di unda esaki ta? E nan ta di lokal ku ta Ayo. Ayo ku Piedra Plata. Ta na Ayo, dus nan ta kai den center. Si. Nan tambe ta basta. Kuantu team boso nan tin? Kuantu team boso tin? Nos tin dies team. Dies team Giants a bin ku nele? Di edat sinku seis pa diesinku dieseis. Anto praktikamente dos den kada kategoria. Kuantu coach boso tin? Nos tin binti coach en total. Binti coach en total? Korekto. Bo sa, mi a kombersá ku hendenan di aba i mi a bisa nan dado momento, bo sa, si ta pa mi, aki den mi nos bai stinga plaka. Pasobra esaki nos ta trahando riba e futuro di nos beisbòl aki na Aruba. Aki den nan bo tin ku siña nan hunga lo básiko di beisbòl. Si bo siña nan robes akinan, parese nan bira ta keda hunga robes. Ya, wèl, práktikamente tur e coachnan, no solamente den Giants, pero mayoria di e organisashonnan na Aruba ta e mayornan. Dus e tatanan hopi biaha ta esunnan ku ta coach, abuelonan ku ta coach, ku ta hasiel pa, ya, pa nan yunan, pa e muchanan. Pero mi ta kere ku lo ta hopi great si si nos por kuminsá inbertí den e e coachnan ku ta mayornan ku ta voluntariamente yuda e ekiponan pa mehorá i i hisa nan nivel di di coaching, no. Pasobra nan ta hasié ku ku hopi amor, pero no nesesariamente nan a wòrdu eduká den dje. Anto si nos por haya fondonan disponibel pa duna bon coaching na nan, nan lo bira mihó, nan lo por hasi mihó trabou. Nos mester upgrade tur nos coachnan. Ma mira hopi mucha, segun mi tin hopi voluntario, mi ta tur leu mai, tur ta voluntario. Tur ta voluntario, korekto. Pero hopi di nan kisas mester upgrading. Mi ta kere di einan nos mester bai traha. Televidente, laga nos bai pa un time out kortiko asina aki. E ora nos bin bek, nos tin mas ku Valerie Pieters Camacho di Giants Baseball Organization. Televidente danki pa keda ku nos asuntu ku Valerie Pieters Camacho. Valerie, unda bo sta train? Nos ta train na e veld di Cerro Preto na Paradera. Na Paradera. Kuantu bia pa siman e muchanan aki ta train? Normalmente un team ta train entre dos pa tres bia pa siman, pero dor ku nos ta dies team, nos ta train, bo por bisa, tur dia riba veld. Dus tur dia tin teamnan ku ta train riba veld, tin dia tin asta nos mester kombiná team, pasobra nos tin en total tres veld, i bo ta haya bo tin dianan ku bo mester share veld te asta. Ey great. Great den sentido ku eigenlijk no mester asina, pero ora bo share bo ta hopi di foral di chikitinnan ta bay siña hopi mas y mas lihe tambe. Si, y hopi biaha nos ta combina cu manera weganan di fogeo entre teamnan di mesun categoria, anto esey tambe ta yuda nan pa mehora nan baseball, no? Tremendo, wak, loke mi queria escucha tambe tabata e coachnan cu boso tini, boso ta hayando upgrading cerca boso organisacion? Wel, nos semper ta purba di trece coachesnan di afo pa yuda nan den locual cu ta e trabou cu nan tin cu haci, pero pero mi ta kere cu si nos por en generalmente aki na Aruba pone haya fondonan available pa coach trainingnan pa mehora e nivel di coachesnan na Aruba en general lo ta algo hopi bon, no? Pasobra bo ta mehora locual cu ta baseball aki na Aruba. Bo sa, e ta necesario, pasobra dado momento bo tin cu bo tin cu laga tur tur e coachnan papia mesun lengua, lengahe, pasobra pa bo e muchanan crece riba mesun nivel, pasobra dado momento nan ta bay laga otro. E talento ta cuminsa papia, ta un rol. Pero si bo duna nan base, e basico, mescos, automaticamente bo ta bira cu tempo e muchanan cu talento ta bay ta sobresali, sobresali riba riba e otronan. Y ta duele, ta duele mi pa bisa esaki cu dado momento pa falta di capacidad di un coach, Bo ta kore ku talento. Bo, bo por kore ku talento. Bo, bo por kore pasobra ku e mucha no hay loke nan ta hay. Mi dice, papa, mi ta bai mas, mi, mi, mi ta gusta. Mi ta, mi ta trena mi smak. Noem maar op. Mi kos por pasa. I tin biaha no ta falta di e coach, no? No, no. Tin biaha coach ku tur un bon intencion kier traina e muchanan, pero ya nunca el a wordo echt educa den dje. E ta haciele por ta pasobra tin un yu den team of e tin un nieto den team i e ta haciele ku bon intencion, pero ya mi ta kere ku ta importante. Si Aruba kier mehora su nivel di beisbol, pa inberti tambe den e coachnan voluntarionan cu tin, pasobra mi ta kere esey lo refleha bek den e nivel di beisbol na Aruba. Mi ta spera, pasobra mi ke sa cu Aba tin un algo algo asina den den petto, y mi ta spera cu esey sosode, pasobra mas mas lihe mas miho. Por ami lo cuminsa cinco, seis, shete, ocho te cu te cu dies aña. E coachnan ey upgrade nan laga nan laga nan traha riba e mesun nivel. Pasobra e ora bo bo proyecta bo por haci hopi mas cos cu cu bo deportistanan. Ya, esey ta bo fundeshi di beisbol, no? Correcto. Ta na e edad ey bo ta bo ta bo ta trae fundeshi y si e ta un fundeshi fuerte y nan e muchanan lo sigui desaroya. Si e ta un fundeshi cu ta tambalea e ta bira ora dificil pa e muchanan Ta bo futuro lider progresa. si keda, no? Correctamente. Y mi keda masha contento di mira 1500, e tabatin ongeveer 1500 mucha, tabatin mas cu 1500 hende na stadion, pero mucha e dia anochi. Ku ta bisa caramba, beisbol tin futuro na Aruba. Sí, hopi mucha ta hunga beisbol na Aruba. Tin futuro na Aruba, pasobra ku e boso organisashon mes ta hopi grandi. Sí. Segun mi, esun mas grandi segun mi ta Marlins, tin ongeveer un 150 mucha, boso tin 123, boso ta muchu leu fei nan. Ja, korekto. I nos ta te ku kategoria dieseis, no? Dus den geval di Marlins mi kisa nan ta bai te diesocho, nos muchanan ta te ku dieseis. Dus ainda nan tin ku krese un tiki pa nos por habri nos team di diesshete, diesocho. Esaki ta di kuantu a biaha boso ta partisipá den e kampeonato di Liga Menor? Wèl, na a partisipá hopi biaha kaba den pasado ku ami a eksperensiá, esaki ta e di tres kampeonato ku nos ta partisipá na djele desde ku ami a join Giants. A join, a join Giants. Awor aki den aba ki ta bo tarea? Awor aki mi ta yuda den komishon unda ku tin mester. Anto basikamente nos no tin tareanan definí ainda, nos ta kon yudando komo ekipo. Chirino den locual cu tin mester e prome tarea tabata ta e desfile, el a bay hopi bon, dus awor aki ta e ke parti di campeonato y ya despues nos mester bay cuminsa traha riba e parti di seleccionnan no. Tambe, Si. tambe pasobra si mi no ta hera aba ta afilia na diferente organisacion cu bo por usa campeonato muchanan di tur edad nan por bay afo, Si, tur edad por bay afo. y personalmente mi ta haci esey hopi importante. Como organisacion di Giants tambe nos ta zorg pa tur aña nos muchanan biaha y mi mes por a mak mee cu e teamnan den cual mi yunan ta pertenece na dje cu e biahamento afo no matter cuanto aña e tin e por ta mucha di cinco seis e ta haci un impacto hopi grandi riba djele. E ta dun'e un motivacion inmenso pa e hunga beisbol. Normalmente e muchanan di cinco seis nos ta hiba nan Corsou anto pa nan ta World Series nos a hiba nan. Nan ta haya e koe asina great y nan ta bin back y nan ta Bos ta bai yendo segun mi no ta hera den e campeonato di Andruw Jones. Onder andere, nos a bai varios campeonato, Giants sa hopi importante pa biaha, pasobra cu experiencia pa e muchanan ki ta importante pa nan wak kico tin eyfo, e nivelnan cu tin eyfo. Nos a caba di bai cu shete ocho, locual cu ta e Disney International Tournament na Orlando, cu tawata ta un campeonato di nivel hopi halto. Y e impacto cu ta haci riba e muchanan ta hopi grandi. Y tambe como ya mayor tambe bo ta wak kico tin eyfo. Anto bo ta bo ta haya tambe mas motivashon pa bo yuda bo yu pa sigui desaroyá den beisbòl. Televidente, nos ta kreando lidernan for di chikitin, for di sinku aña bai ariba. Beisbòl a disidí di tuma e toro na su kacho. 1500 i piko mucha ta partisipando den 87 tim ta partisipando den e kampeonato di Liga Menor di aña kinan. Pèchi af pa e dirigentenan di aba, pa bos tambe Valerie. Pabien. Pabien ku bos trabou ku bos ta hasiendo. Bos no ta imaginá boso kon leu e kos ki ta trèk su mes. E ta hopi trabou, pero danki na aporte di komersiante nos por hasiel tambe i na aporte di mayornan. Dus si bo tin un komersiante bo tras manera den nos geval ku ta kompra, esei ta yuda nos yega na nos metanan i mayornan aktivo bo por hasi hopi kos i esei p'esei eigenlijk Giants ta unda ke ta awe. Thank you.